Дзӕуджыхъӕуы байгом ортопедон салон Орто-Сити, зӕгъгӕ. Дӕсазӕй фылдӕр ацы компани Цӕгат Кавказы республикӕты ифтонг кӕны низдзӕбӕхгӕнӕн хъӕугӕ гӕрзтӕй. Компанийы кусынц фӕлтӕрджын специалисттӕ. Се ххуысы авналӕнтӕ архайынц уӕрӕх ӕмӕ ахадгӕдӕр кӕныныл. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Бӕрӕгбонмӕ алцыдӕр цӕттӕ. Сырх лент кадджын уавӕры алыг кодтой. Зынгонд компани «Ортосити» Дзӕуджыхъӕуы байгом кодта ортопедон салон. Фыццаг ӕрбацӕуджытӕн радзырдтой ӕмӕ равдыстой уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Се ппӕт дӕр стӕгдар ӕмӕ нуӕртты низтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ сты. Это компрессионный трикотаж, который... Фӕсопераци чи бахъӕуы, ахӕм гӕрзтӕ нӕм бирӕ ис. Сывӕллоны райгуырдмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы сылгоймӕгтӕн нӕм ис тынг фӕлмӕн базтӕ, сывӕллӕттӕн ортопедон гобӕттӕ. Уӕрӕсейаг компани «Трелакс» ӕмӕ немыцаг компаниты товартӕ, дзабыртӕ, базтӕ, гобӕттӕ, ӕппӕт дунейы раззагдӕр ортопедон куыстуӕтты товартӕ фенӕн ис Ортоситийы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныры дуджы адӕймаг йе уӕнгтӕ тынг не змӕлын кӕны. Уый ӕнӕниздзинадӕн зиан у. Химӕ зилын хъӕуы. Ортоситийы йӕ зонынц, куыд, уый. Эксклюзивон, зӕгъгӕ, товарты хсӕн ссарӕн ис сӕрмагонд рон. Йӕ астӕухъӕд кӕмӕн рисы, уыцы адӕмӕн. Уый нуӕрттӕ хъӕддых кӕны. Уымӕй уӕлдай ма рыст фӕкъаддӕр вӕййы. Роны руаджы адӕймаг йӕхи фенкъары хуыздӕр. Компани дӕсазӕй фылдӕр кӕны ацы куыст. Цӕгат Кавказы республикӕты ацы компани ӕппӕт хъӕугӕ дзӕбӕхгӕнӕн гӕрзтӕй ифтонг кӕны. Уымӕй уӕлдай ма компани ӕххуыс кӕны паддзахадон проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Архайы хӕрзаудӕн акциты. 2009 азы Ортосити ссис ортопедон компани Никомеды сӕрмагонд минӕвар, кӕрӕдзиимӕ ӕнгомӕй кусынц. Это очень значимое событие, поскольку Дзӕуджыхъӕуы ахӕм дукани кӕй байгом ис, уый тынг хорз хъуыддаг у. Ӕрмӕст травматологтӕ, ортопедтӕ, неврологтӕ, нейрохирургтӕ, дадзинты хирургтӕ нӕу ахсджиаг, фӕлӕ ӕгас горӕты цӕрджытӕн дӕр. Ног ортопедон салоны бацӕттӕ кодтой сӕрмагондӕй специалистты. Компанийы минӕвӕрттӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Уымӕй уӕлдай ма уӕлдай цӕст дарын сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Безусловно, очень важно поддержать Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса, йӕхи хъуамӕ ӕнӕниз цардыуагыл ӕфтауа, йӕ нуӕрттӕ хъӕддых кӕна. Адӕймагӕй исты куы рисса, уӕд спорты хи фӕлварын зын вӕййы. Махӕн нӕ хӕс у рынчынтӕн сӕ низ сдзӕбӕх кӕнынӕн хъӕугӕ гарз равзарын. Уый йын йӕ низ фӕрогдӕр кӕнынӕн ахъаз уыдзӕн. Фыццаг ӕрбацӕуджытӕ бабӕрӕг кодтой ног дукани. Се хсӕн Торчынты Людмила дӕр. Сылгоймагӕн бирӕ азты рисы йӕ астӕуыхъӕд. Йӕ зӕрдӕ дары, ам ын кӕй баххуыс кӕндзысты, ууыл. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ горӕты ахӕм дукани кӕй фӕзынд, уый. Низ фӕрогдӕр кӕнынмӕ ам ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕ дӕр ис. Дохтыртӕн дӕр ныр ӕнцондӕр уыдзӕн адӕмы рынтимӕ тох кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм ортопедон дукани фыццаг у. Ортосити-ма бирӕ хӕстӕ ӕвӕры йӕ размӕ, ныфс сӕ ис, сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.